dalasnya resoton dakolan hadir kita alai juga pamudo roha doho pikiran muna nang somonia kasinamut laho manguluti ulau kadari serarion alani kita dalasnya rohanani somon ruas nihuria maluti namut kang yang nami dopak debata dung di jalo kamu kulus nanay si pasaha kamu panitia isol cakok kamu may di daging muna jala di pasu-pasu Tuhan maka patok muna nang songonia kapacamotan sriyo muna sigan pari pinatikon din na hujur kutopi ni kapiyan manang kidia pehamu mangalaka mangalui ulung-ulung muna siapa serarion bedamang mamusik na uli na dilgadi sahat hora tubuso ng tutot dita kuligihami suara mana bedamang iya keluarga isi teh emang keluarga si Tepu keluarga si Tepu 500.000 rupiah halain naon nakali keluarga MC Tanggang 500.000 rupiah nabuin naborwa teh hala amangon nakali oh boy amang boy gajang biboy yaman nabeting mapakorhon tuen nani malah tema tas doroha dia bokon dojo ni panitia amang asugian do amang pandita tarlu mobil dia amang pares nami latih amang sohona tegudo labok pangulusan ni amang do inang sehingga mohon dari ses ulu si sorpi mah alana baru masuk dope uya musik jadi sialeku siapa nami tungganeku jadi di pasahan nasi dia pangurupin na tuhita pestaun gudang na 1 juta isofi jadi hukira nakingan tu pandita resort si baru tuhita selalu na panitia jadi ala adong do nakingan marhite honaka kiriman marhit itu au Bapak Rafael Marpau 1,5 juta doho lelang nasida dang dope di pasada nilangi manang lelang barangan 0,500 Nelson Marpau Amin Panglong 2 juta jadi tulu mulus langsung mamang isor pido mulai temang resmi resort Siberwol nunga di masyarakat amang paresis naki memang kali waktu bacaan
ba molotung pe itap ni nabui si pasalan nami mahite resort perbohongan una bere kamu sian nilai dohot jumlahna alani adong do somon udang muna tong tuha KBP perbohongan ala danggui riswe kami struk udangani jalan sepakati kami marpilih mahami sadarion jalan ungai pasakat amang situ mana nakit las disoma pasakat nami songong pajayan nami tu pengurus parupuan resort tung hamu ben no mamilit jala obar tu kesepakatan ni pengurus lehono nami ma songong pajayan ni parupuan sa resort neng sibuk kaumuna di so las disomu se pasakat nami ma pajayan ni Naposo asal untuk kamamu se pengurus ni Naposo sa resort alani diamu permusik nami pasakat iya ala Naposo do kasahatan na lagi Naposo tay sa halak judi sa sektamu iya di pasukan gua mah akap aku basiun nih resort pertama do resort sebab udah tema so di mana boy tahu uluk hadap listrik sada baru kepada bensin sada obat iya obat 1 juta nih baru 2 nih iya oke 2 nih mah aduh gue kamas muse sian keluarga nggak obat hakikat obat obat listrik iya ima somon nebo si pasatun nami jadi obat tulus kakiani MPST ala sada 2 nggak ono naki iya jadi urusot disorbi mah jala bagaimana memang atau pehujalan non pasapi tempat ditai ayo de pero SMS na ati amang ati tamu panitia jadi obat tu nadok munai ala obat turia nama hami di sonaro saya 2 tu obat 2 nai dang ro ada kumoto sama dia ya ujungnya lah mangulur si hamu alalas rohamuna pajai kon saton na selang dihubasi amang kontra resokta peritakan dipancing doa kakak uluan lihuria ganut noeng amang permusik nami wajamang ma 1000 liburi ala las rohanami macalo haroniaka na pajai kon diari beda mang ma Subang tuang nama sokes ala somare di dalam baik mulai
si Pajai Resort Perbaunanon, dari anak ni Huria Sagungan Resort Sebaru, Bilasni Rohamuna Laho Patiluhon Hasanauta Romahami Laho Mangulus Sokamu Anggiat Ma berarti hiti ulus no kasathamyo dengan margarin paku besu tugil naryo jala totong di pasu-pasu Tuhan aka paku besu muna sama pahalado ng buwas muliata.
Rohita, Rohita,
kita. Kalau meron yan, rusal po na lahay, persiapan na so, kung purak tama daw, to Peres niya nun. Dahil mula din mga yung makareses, doon ang makabansin, alam ko po na lahay, bangun do yang nak kita terisnya lu naraku. Jemur ya kami tu mata. Apa tu pak kita juga salah satu. Iya, baga baik dah.
Coba di foto rame-rame. Sehat-sehat kampung. Kami itu sudah pinopar. Pamuhamu itu akan pinopar. Pemilihan 2024. Wanta bahwa kami itu boras itu ditodi asa permen tapok di bawah bayu bangpa salongan di rumah todi kesalu nahi tanah saresok saya tok toma di pas-pas Tuhan tabani muse siap kami Piga Leleng dumadong 2 tahun semulai dengan persiapan satu nagaberesmi resort sebaru Pantai Serminon bahwa rasa kami mungkin udang doa tantangan na dia dopini aga panitia tarlumubi nang siya kami be nang terkhusus dia ke nasa lelungan nang diperjuangkan soalnya kita semua berdua soalnya amang bertaminan sabrutna akan mampu nasahat marhite pribadi nang suami kuliah atau pengusahaan jadi kumui gabe makorona kalas niroha melupahi gabe itu soalnya dan itu masuk ke dia ke si ibu kota kita sama-sama menunggu yang dulu siang pantai cermin nakinan mengenai pasar Mesira sama dia partisipasinya tugas tahun lalu mengubi panitia pembina rumahku tau suara menumuna do karena usahawan asa tau adong sa untuk tiba dinalaho mga leho keringanan panitia alani pasangan menunggu setu perbesaran dapat dua ho ala gudang lu di buwan dos panitia di son babayna
mau lihat mah harus Dua, hadiah hiburan berupa kulkas alai pituna sekorde dobek. Oke, nomor pitu walu 778 batal 251 Dario marhite lau pinasa manang lau pinatupan parsesta kami meresmikan resort Nagokma Segaruan. Jadi tuk somuni penuan di Hararonani baru resort Segar Kecamatan Kalijimin. Aku hamil muna sa ulaw ni Mahugia Ibibin 7 Tamaro to kita mandok malati tulong perlindungan sialang pangarap ko.
sini tonga. Di sungai. Pesta resort HKBP si baru dapat dicermin kita. Dilas ni rohanami akamang tamu kaina dibuat kami somon si dua nami sian bagas nami bi panumpahi uloto ima harbuivir asa somon ni dok dina dua si dohono firma poki. Jadi di harumuna las do rohanami ala sisa daulau kita dibok kamunak kaning ima boras tim lalahu manapaki di lota di bagasan tiktok don nan matutu song hatane na dua menis tak berdua do parliku manilik ina wakmo di bata nama tua mak na malontong na gabe boy pairing ringolu.
do samudo ina do tau do mata betekam ina rohaku pamano termaju hamno paklado am pareses do ina padi tamuna di sor paroma hamuda la mata betekam oh alani udang pahulah kalakoro di Pestahon manang diajak ke di resort Sibaru jadi handepet itu tamadu untuk ulade tu amang padita toho sinaga jadi hulala rohanani dung nang pajupak kita nabudari di inganano jadi sebelum nape kita pajuppa di Petuaran mungkin amang pa sama nabudari pe karena syukur-syukur Alemo di Petuaran na pajuppa kita jalan nomor foto kita di sini selfie jadi nabudari memang bu pakilala dobe adong nakuburang
di Hura Kipas pamataku itu asa songon na pola dan pola gudang apa kata na budari jala usipat dosa luhutna cerita niamang manang nape seluruh jala molon nama Huriodo iko si made-made sedangkan mabuat kepala desa si made-made mabuat dewan si made-made jala sur jadi aku nggak berhadiah pertandingan di son kepala desa pe nungahnya di tahun 2010 jala merasa hodo apalagi nama Hurio apalagi sampai mate Tuhan Yesus humok kompita jadi aku besok itu merasa bahwa perjuangan demi perjuangan jadi losido nabu wilada perjuangan di nama bulan dewa nau sampai hudokon 2 tahun naik masa jabatanku ikut tinggalkan marhitehon nadohot kontestan di Pileg jalan tarulido jalan terpasu-pasu marhitehon 2 tahun jadi itu na ku hadiriatku marhitehon dia kaulah-ulahun na si songonon etor songon na etor songon etor sedero ruhan nami doi inata di jaru eko patulunot talo nas nerwata nampe odi sosadia eko patulunot talo di natoropi nas nerwata di nerwata maulahon ulah na toho mai asalam toho ulah boleh mak diamu ama perkucinan ini kung nakapakartopiyon ng pagkalingon namin dito nga tonga ni Ulaw noon mula tumula penasida tu raja di bagasan Panginoon rapoko manasida ni Tuhan ala siya dupan nasiya dupe aka ulaw rapot patita hatopan songon panitia nasida di raja dan marnaluja nasida manarikon do mangurupi ulaw namin dito nga tonga ni distrik 29 dari Serdangon pasu-pasu nasida pasu-pasu ng keluarga pasu-pasu Tuhan na hinir ni rohan nasida molo tumakirim nasida na selaw maritihiti ka parumah tanggaw nasida naung liling di pajong joko kali Tuhan mau lihat Tuhan disudia apa partisipasi apa parmusik nah udah kami parihurkan sudi ulau non saya tabai gogo jala totong tersiar aka kuning-kuningan nasida jala ringgas aka huria nang kasiton na torok manggokon nasida dari Tuhan tutiki naroon atong disudi aka usaha-usaha na kupatu pahami makorporas ni rohan may Tuhan dito nga ni Kuryang ulak mahami dungani kami asabuy kami sahat tuganuk inganan nami soada na hurang sida kotunon nami mga sahon Kristus Jesus martangyak kami buho asin ni rohan ni Tuhan ta Jesus Kristus kalau ni rohan ni bata ama do persoran ito di perbadia mamasu-masu hita saludukna amin horos malita
Thank you.